zistwar d'enn papa ki kontan bwar, d'enn mama ki lor koltar, enn piti perdi lespwar. Zordi, mwa pe sant pou sa bann frer, e mo sant pou sa bann ser, mwa pe sant pou liniver. Se enn zistwar d'enn papa ki kontan bwar, d'enn mama ki lor koltar, enn piti perdi lespwar. Alor, mwa se Warren Permal, 21 an. Mo abit a Plaine Wilhems, Beau Bassin Rose Hill pli presizeman. Ebin vwala, sikse vini, be, avan nou koz sikse, nou dir kot nou koumanse. Setadir, nou koumanse a lekol Sainte Mary's, kan mo ti ankor ena 16 an. Donk vwala, mo ti inpe dan enn trans, inpe trankil, trankil. E mo pa ti dan lamizik ditou, hein. Bien avan, pa ti dan lamizik ditou. Donk finalman, enn zour, dan pe badine, sirtou ki mo ena presize ki mo'nn koumanse par slam, par Madam Véronique ki mo salie. Ebin, dan koumanse par slam, be, nou sey fer enn zafer. Mo ti enn kamarad ki apel Jonathan Augustin. Li so papa santer, be, li pran enn vibe pou fer enn zafer, li sante. E dikou, mo dir, be, kifer mo pa sant avek li, se enn kamarad serye avek mwa. E dikou, zafer la inn debit la. E ainsi de suite, nou fer enn ti group. E o fil dezane, be, nou premie, pa sikse, me plito premie tit pou koumanse, sete Mo anvi marye an 2016. Zis apre, be, le sikse avek le group Heaven Sound, enn group zenn, nou ena 23 an, e Agatha. Agatha, mo zoli fam, twa va met to soulie talon koulou, to ti zip sere lor zenou, pou nou al pas wikenn a bordmer. Pa bizin sagrin, mo zoli fam, kanmem to mari koupe akann, enn fwa to kone to lavi, seki to dimal, mwa to pe gagne. Alor, wi, mo ti mari timid, extra timid. Donk, mo ti pe res Camp Levieux alepok, hein, setadir dan Eglantine. E vwala, donk mo ti mari trankil dan enn kwin, vi ki mo paran, vi ki lasosiete alepok ti deza, nou kone dan bann site inpe, ena parfwa ena bann le kote negatif, me nou pa dir ki tou, ena pli boukou negatif, hein, se pa sa. Mo res boukou dan lakaz e finalman, mem alekol, kan mo ti ankor dan primer, lekol Notre-Dame de Lourdes, Rose Hill, be, pa ti ena boukou kamarad, vi ki mo ti trankil, trankil. Mem alepok, mo ti gagn enn ti, kouma dir, mo kontan plore, plore, mo ti inpe timid. E apre, bon, mo'nn travay dir, apre, mo ti anvi gagn kolez Sainte Mary's toultan, se nou ti pe koz sant fami, be, mo resi gagn la. E la, dikou, rant dan kolez, be, pa ti fasil pou resi integre, parski personelman, dan mo lavi reel, mo pa forseman ena boukou kamarad. E osi dan lavi, ena bann sitiasion osi ki pas pre, ki dir twa, me defwa to ena enn de kamarad vre ki to ena enn de fake. Presizeman, mwa, alepok, pa ti kontan sega, non, avan mo koumans lamizik, mo ti toultan kont sega, hein. Se mwa pa ki ekout bann sega lontan. Sirtou li ti enn fan de Jean-Claude Gaspard. E mwa, finalman, mo ti kritik sa bann zafer toultan, parski mwa, mo ti ekout zis Tomorrowland, ekout rock, ekout bann zafer ki apar net, me finalman, kan mo rant dan sa bin la, be, mo retrouv mwa enn parmi bann fan Jean-Claude Gaspard. Ti kontan twa, ti tou pou mwa. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 kifer to fer koumsa? To ki pran twalet laba kot to fami ete. Kan nou de nou ti ansam, ti ena enn mari laflam. Nou ti sanm sega, nou ti met li sa, pa ti ena bla, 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 to fami ki'nn sanz twa. Bann proze davenir, be, bon, koz pou linstan, la nou fek lans enn single, Bella Ciao, ki zot kapav vinn tande, version sega. E la, biento, la nou fek lans enn dance challenge ki pe deroule lor bann rezo e ki ase interesan, avek enn partener ki pe ed nou. E vwala, zisteman, apre, bann proze avenir, se le clip de Bella Ciao, me sinon, nou ena bann single ki pou vini ankor. Me vwala, sa se bann sirpriz, e osi zot pou dekouvrir enn morso, kouma mo sipoz, lor lamizer, vwala. E osi, ena enn single ki pou sorti an fin dane ki apel Femme de Village. Sa ki pas bien pre avek Agatha, bien pre avek Agatha. Se enn gro sega, kouma nou dir. Me Bella Ciao, li enn tit bien kontroverse, mem an Frans, bann la dir ki Maître Gims pa ti sipoze pran sa tit la parski li italien. Eski isi Moris to pa'nn tann bann kritik? Definitivman, vwala, se kelke soz ki nou bizin atann nou, parski lorizinn de Bella Ciao, se enn san patriotik, vwala, ki Maître Gims di, li vini, li kas deza sa lasenn la, li fer enn zafer, me nou kritik pa, hein, se de lar, se lar kan li varye, se sa ki meyer, mo panse. Parski mwa, mo dir, mwa, mo ekout tou kalite lamizik, mo la, mo siport preske zot tou. Mo mansionn enn de dimoun ankor ki mo siporte, me pa forseman, mo pena preferans pou personn, parski nou la dekouver, se sa lar. E an kestion, be, nou revinn o sistem ki bann, anfin, bann profesionel osi, inn retom lor nou, kouma dir, nou se nou ek lekip, e osi le manager de Chavry ki nou salie. Be, zot inn trouve ki ena bann fot. Par exanp, kan nou record Sound Studio, be, Sound Studio, se enn studio ki amwatie made in France. Setadir linzenier limem, le propriyeter, be, se bann Franse. Nou salie Vincent ek so kamarad osi. Donk, li pa forseman, kouma mo pou dir, fasil pou zot rant dan sa bann sega la, ki enn 6-8, donk, ou konpran? Ena enn sertin melanz, be, nou osi, nou pran le risk, nou dir, "Ey, nou vinn la, nou fer enn kolaborasion, epi isi, sa pe sorti, le kat radio de lil pe zwe li." Donk, deza, si ti ena enn fot, mo panse, ya ti pou zwe. Se la première chose à dire. E dikou, pou bann dimoun, bann komanter ki pe retonbe, nou pran li an konsiderasion. Nou aksepte bann kritik, se sa ki, kouma dir, kapav ed nou. Me bann kritik ki konstriktif, nou pa gagn boukou a mansione, malerezman. E sirtou la, ena bann plizier propozision, bann dimoun ki apros nou, e nou, nou pe met le konsep live an avan, setadir le group mizisien. Kouma dir, bann mizisien an 23 an, kouma mo presize inpe pli avan. E sa bann mizisien la, me nou ena bann konpozision pou prezant zot an live. Donk vwala, nou remet lakestion repriz an avan. Be, si zot anvi dekouver bann nouvo morso ki'nn ekri, ki'nn kree par noumem, be, se an live ki zot pou dekouver li. Premie fwa ki mo mont lasenn, sete zis pou fer Alala met Choula. Donk, imazine, apre, nou koumans gagn vokal, nou koumans travay, travay par noumem. Mo aprann par momem, lafwa osi. Tigit, tigit, fer kiksoz, fer kiksoz. E be, bann la mari kontan, bann la mari siport mwa, e sirtou, zot, seki interesan, se mo gagn boukou konfians de mo bann paran, zot trouve ki mo anvi fer kiksoz, sirtou kouma nou ti pe fek pe dir, mo anvi fer, retrouv enn nouvo mwayin de travay, trouv enn nouvo fonksionnman, setadir remont enn baz, retrouv bann stratezi, revwar le soz, to konpran, pou kapav fer le soz marse a lavenir, setadir viv de lar, ki pa forseman inposib, hein, rien n'est impossible. Mo kriy Agatha, mo zoli fam, twa va met to soulie talon koulou, to ti zip sere lor zenou, pou nou al pas wikenn a bordmer. Pa bizin sagrin, mo zoli fam, kan mem to mari koupe akann, enn fwa to kone dan to lavi, seki to dimal, mwa to pe gagne. Mo kriy Agatha, mo zoli fam, twa va met to soulie talon koulou, to ti zip sere lor zenou, pou nou al pas wikenn a bordmer. Pa bizin sagrin, mo zoli fam, kan mem to mari koupe akann, enn fwa to kone dan to lavi, seki to dimal, mwa to pe gagne. Savon Netflix, lapoud roz la pou to fer twa bel. Letan mo get twa vremem, to kouma enn vedet. Savon Netflix, lapoud roz la pa kas to latet, pa dir mwa. Letan mo get twa vremem, to kouma enn vedet. E tou le samdi bor lamer, e tou le dimans benn siper. Tou le banann ek enn papa, seki to dimande mo donn twa. Lane pase to rapel, ler mo ti amenn twa Kaskabel. Mo ti amenn twa laba pou mo montre twa kouma dans sega. E tou le samdi bor lamer, e tou le dimans benn siper. Tou le banann ek enn papa, seki to dimande mo donn twa. Lane pase to rapel, ler mo ti amenn twa Kaskabel. Mo ti amenn twa laba pou mo montre twa kouma dans sega. Mo kriy Agatha, zoli ti fam, lavi zordi li pa fasil, lavi zordi li difisil pou enn ti mari koupe akann. Seki to bizin mo donn twa, kot to oule mo amenn twa. Degaze nou ale do baba, anou al pas wikenn a bordmer. Si to kontan mo Agatha, degaze may mo likou, may mo likou, may mo likou, les mwa anbras twa mo seri lamour. Si to kontan mo Agatha, degaze may mo likou, may mo likou, les mwa anbras twa mo seri lamour. E tou le samdi bor lamer, e tou le dimans benn siper. Tou le banann ek enn baba, seki to dimande mo donn twa. Lane pase to rapel, ler mo ti amenn twa Kaskabel. Mo ti amenn twa laba pou mo montre twa kouma dans sega.